Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kato-kato buah yang ado di Payokumbuah. Di Payokumbuah ndak ado jambu biji. Adanya apa? Bawe. Di Payokumbuah ndak ado jengkol. Adanya apa? Ado joriang. Di Payokumbuah ndak ado durian. Adanya apa? Ado duyan. Di Payokumbuah ndak ado pepaya do. Adanya apa? Ado kaliki. Kaliki. Di Payokumbuah ndak ado jeruk. Adanya apa? Payokumbuah limau jesigo. Di Payokumbuah ndak ado pario. Adanya apa? Ado di Payokumbuah kambeh. Di Payokumbuah ndak ado nenas. Adanya apa? Adonyo di Payokumbuah none. Payokumbuah ndak ado nangka. Adanya apa? Kalau nangka bahaso Payokumbuah cabodak. Payokumbuah ndak ado kelapa. Adanya apa? Di Payokumbuah kelapa tu kambie. Di Payokumbuah ndak ado mangga. Adanya apa? Bawah kolam. Di Payokumbuah ndak ado petai. Adanya apa? Ha, kalau kawan joriang tu potai, ndak petai. Di Payokumbuah ndak ado cabe. Adanya apa? Kalau nan podeh tu ndak cabe di Payokumbuah tu, lado. Ubek lado. Di Payokumbuah ndak ado terong. Adanya apa? Kalau dek awak, terong tu ndak ado doh, limbek padang, toruang. Nah, itulah kato-kato buah versi Payokumbuah dari saya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Kalau ado kato-kato buah dunsanak, silahkan komen di bawah. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.